Verjamem njih, da se pa ne, pa oni se mogu sad dobar to bo tako reći. Bor meni, a već. Zato pravim. Čelnikom pokazati karakter. A visti su pa ubacili. Drugi put sad je. Ubacili 100%. Boja, da se najviše se ne podrugi. Ja sve ti pravim. Prvi je bilo neka, neki da žije u roku nekak. Stop na film. Karton za starše. Za obnašanje starše. Kodeks obnašanja. To je. Ja, Harije, mislim da je 17, na pametni nimam, pa da ga pišem bliže da bi vidjela. Samo da skače iz dejima. Bradom. A se vidi? Bravo, gremo! Kako je rekao? A on nije već bek. Ne, on zadigrao. A mogu on se drugi? On zadi je igrao skroz. Nije se kao špica. Vidim da je vidi sad. Gremo! Samo rabio da začne 50 minuta se zelje se oni še tipaju se oni še zelje. Gol prvi. Ajde, Rudar! Gremo, Rudar, dajmo! Bravo, Sami. Mislim da je to dobra ideja, Anastasija. Uklopi se sama. Dobro! Bravo, bravo, super. Oni se drže istog da su u Rudaru. A nije ovako opsajde. Nije vidio opsajde.
Šejan, Šejan! Ajde! Viri Kenny! 6-2. Evo je Ilija, evo je. Bravo. Evo te kako on ima. Bravo Ilija, bravo. Čekaj, šestka nije dobra. Šestka nije dobra, ne? Vamo, okrug vrata. Drži ga Grba, drži ga. Evo. Golman nije. Evo, ti ste tamo. Petruk! Opet stavlje. Golman. A, ti I kaplja glava. Ti imaš kakve trave? Nešto mali. Bravo Petar, bravo. Bravo. Tako je, lepa. Šef, šut! Jao, bravo! Bravo, bravo! Bravo, Ilija! Gremo, Rudar! Šejan. Dobro, igra nije strašno. Bravo, bravo! Šejan. Kaj ja! Ja. Cijela vidi da sam bio, ena špica i isto. Greš ruk. Bravo, Dusko, idemo. Bravo, Grba! Hajde, Stef, hajde! Bravo, Litva! Bravo, Stef! Hajde, Spaj, hajde! Neše. Bravo, Grba! Bravo, ajde, bravo! Za koga navijaš? Za mene ali Deče? Za Deče, bravo, jeste ti. Tu je Anastacija. Še. Spaju! Bravo. Bravo!
Pet steži. Idi Ilija, idi Ilija! Idi! Sudio u pičku, matka! Pa faul, lega! Kaj su dik s tobom? A samo nič ne piska. Samo ne boja, veš, to je, angliški lobi. Kako se Hitro popade, ne? bravo. Bravo, Otto! Bravo, Đaja, bravo! Bravo. Tvoja rok, ja. Ja mislim da nas deluje. Repa! Sudija kaže, a mislim, odmah se mukom okvarjati, nije okvarjati. Sad ni gore u dela stranje. Trojka Grba drži 15. Poi tremando e smo. Nani, fai. Dai la vita. 6 Samir. Bravo! Drži ga rok! Tak, ja, bravo, bravo! O, bravo, Rudar, gremo! Do konca, ajde! Ne, no, kad se Sad sam pošvalio tu. Idi rok! Vidiš? Bravo, sudnik.
On je moćar, on se odbio od njih. Ja ne bude plako već šao nacmana. Samo već krećemo pa piskala. Kad ćemo piskala je bomo postigli. Ja, buće. Bravo, Jan, bravo. Bravo, Skon. Evo je Ilija, evo je, idi, Gdje je 5? 5, bravo, Duci! Evo ga! Bravo, bravo! Tvoja rok, stisni ga! Tvoja Kenny. Jer ću misliti da budu lako. Bravo Bobi, ajde, demo, igramo! Bravo je Kenny, bravo. Tvoja, ja. Drži Gaco. Gradi. Quand c'est de tuer là. Bravo, Kenny. Hajde. Kenny! Otkri mu se! Ajde se doloj! Išći prostor, ajde! Tak, ja! Nikola.
korak, se ne podaje. Ajde tu, Zet, ajde! Bravo. Koliko im je Kenny domislio Zet? Bravo. Moja Grba! Se ruci držemo. Ti ne boš imela hrane. Tako da se ne Bravo, Jan, demo, Jan. Na Samira je šao. Ili je pa nije. Samo imaju taktiku dobro, ali ovo se ne otviraju da bi rekao neki. Disciplinirano i oni špiraju. Grba, stoj, Grba! Tako, Ilija, greš, Ilija! Tvoja Jan, tvoja Jan! Samo čuvaj na to strani. Ajde. Ampak pusti ga lahko. Evo je, greš rok, greš rok. Umiri, sad ja. Žiga, daj! Ajde, Stef! Ajde! Kako neće Baš, tek, baš. pa stoji? Baci leđa. Greš, daj, greš. Greš, Grba, greš! Meni beži od igralca. Pošto ne, sa pevnim. Ja. Da se še hrabro družio. Tvoja Grba. Zato Hari igral spredi, da... Zato Hari igral spredi, da baš ovo Ajde, Kenny, gremo! Gremo. Greš, je. Nič ni to. Ne strano prej žoga, no? Še, Duci, še! Koper je da gol namet. Ja. Bravo, Kenny. Pa je žuč njihov trener, je bilo naš. Naprej igraš,
Grba, naprej. Idemo zaje! Ajde, Rodar! Bravo! Bravo, Pike! Ajde, od začetka! Bravo! Od začetka, ajde! Rumenka! Rumenka! Ja! Ko sodi tekmo, ajde! Ajde, šalaj! Šešajka dobro. Ajde, pomagate si, ajde! Bravo Adam, dobar si bio, odličan. Bravo, Pike! Gremo, Rodar! Acman je golman na sigurno nutri, važno kdo, ampak... Pritiska, rediš pa. Kenny je podal iz kota, lej. To ni važno, važno da... Bravo! Veš koga? Don Kenny komujati tu. Već tako se govori. Ali veš koliko je Don Jedno taj gol. On vedno tako igra. Da gola. Ali ovo bez energije ima Don. Si ju tek u prilike, pa za knjiga pomel. Bravo! U redu je, ne more mimo. Trbe se, ja. Tam je aut pokazao, ne spala. Karton! Karton! Karton mu dej. Karton mu daj! Kamo se on, komandiru tu! Se mogu li kartone, ovo nisu žične. Kaj praviš? To je dobro, ja. Šest Ajmo, tipiga. Rok, idemo! Grba tvoja, tvoja. Ermin, ne more! Tako, bravo! Verma, bojimo Don Tvoja, Kenny. O, bravo! Bravo! Bež ovo, Kenny. Dej, dej, dej. Granata! Ne, to ne podaj neki, no. Roku, dej. Šut, Stef. Ajmo! Roku bi mogo Ilija dati. To ne moram Marele držati. Daj pa dobro, gledaj! Ajmo, evo ga! Drži ga, Jan. Evo ga. Maju igra. Dobra. Naša. Še Ilija, še!
Pazi, 15 kod zadnji Grba. Bravo, Scott, bravo! Mislim, gleda, tu bo uletel ta s kolom, ne gledam, kdo pa šupa dalje. Ето доберам един картон, че промени да трябваше 4. Ja, 3, ali pa 4 kartone, to mora pa pauzirati s igrati. O, Scott, isti da vam ne Bravo. Ajde, Nisi, pet! Tvoja Ilija, tvoja. Dobra, bravo. Nemoj, niče, pokliče sketi. Offside! Bravo, Čajo. Karton je to! Karton je to, Rubica, karton mu dej! Karton! Bravo, Čaja! Če ne piske, če se nizu, evo, ko ne vidi. Ona drži. Sve ona držala, sve Ona je držala, on pa ni piskao, ja. je krv. Samo ne smije pustiti stres. Ja sam ti ne pišu ona stela. Evo da. Aj, Žaje za vodu. On tebi lako škoduje, golman. Sve ga je. Za vrat ga je vlekao, ja. Karton je to! sve skete. Lepa tekma, lepa. Gremo, Rodar! Gremo, Čajo! Evo ga! Mogu smo! Zajedno, dvaj! Tvoja rok, stisni tu! Sve potrgane. On mata čisto sve potrgano. Sve potrgane. Nobene vezi, nobene kiščinić. Pa kaj je to sodnik, no? Pa kaj je to sodnik? Pa kaj je s tabo, no? Daj umiri to vam, no! Karton mu daj! Šuda, ven mora ići. Umiri ih malo lega, da ne bude česa pršlo, halo! Ena pa 12 let. Kaj je ta grobo igro, Kuščak? Kako je rdeči u Zakaj je rdeči u Se rumeni tu 10, a ni? Ne, naš. Ajajajajaj. Se misliš da Ali igraju danas. Tvoja sine, tvoja ceni! Tvoja Grba! Bravo, Aco. Bravo, bomba ven! Stef, no! Ja znam, Anastasija. Piješ ven. Bravo, Peri. Podajte, mogu. Ajde, kako be? 11 Pred ne mogu bar ili dati. Dok ga ne udari, ti na njega. Samo en se, ki se zmrvi.
To samo. Dvojku! Bravo! Bravo! Bravo, Duško. Še! Ma taži. To ni, to je grdo. Tisti. Je pa lahko uspešen. To je samo Daš pa pisko, takoj to, a ne? Vse je bil, ja. Ni bil. Ka piskat? Ajde, pokrijemo. Ajde, obranimo to. Štirko od zadnji, Skot. Štirko! Bravo, Gajo! Pa Kartonno, daj, ka pušaš na drugo igro? Udalo. Sam še to manjka, da nam... Ja, Gremo, Džajo! Pa može bi 10 za on sploh ne bi smel igrati. Ker nam je on te poškodoval. Od aluminija? Ja. Seveda, ta bi mogel tek biti disciplinsko, da sploh ne bi več zdaj igral. Slušaj, žalc je pred Samo taj. 6 leti, da se ven oba sta bila izključena. Tam ko se zrukala na igrišča, oba je izključila, zunaj sta se Samo razključila. eno stav. 6 let je bilo prepovedi. no, tek je treba, ja. To, kar ne sodi športu, je treba kar za par let zapreti. Skos vas izsiljujejo, gospod sodnik, Kaj te skos! prisiljujejo, vem, ti pa nasedaš. Bulča. Ali gremo v bar. Veš, to ne da se sankcionirati, ne? Tak ja, hujša kazen, Prijavljanje, to ni njihov problem. karton je premalo za nekatere. Ja, lej, sodnik, če ni bil prijavljen, je tudi problem aluminija, ne nas. Mi se to na zvezi zmenijo. A ne, tam je tako čisto na njega šel. Grma 15 od zadnji. Žoga je bil... Tole je pa naš žeg. Ja, rekel zdravnik, ne? Jaz sem vedela, da je hudo, ker je Ati letel, pa ga bil nikoli ni Pa je, pustil. predio je Tek sem vedela, dal da je od sebe. hudo. Ni mu pustil blizu otroka. Tvoja Keni, tvoja Keni. Da je ta grdo, veš. Na dalec se ni tako vidno, veš, ampak je bil sad. Tvoja Grba, ne more mimo. Pak je bil res. Ni ena ves, ni cela, ni kosti, niso cela, nič. Pa je se začel jokati, pa ti se joči stokrat, on se začel jokati. Tisto, nič ni le prej bi mogel. Preden nam hitro zasedejo. Mi nismo, lej. Sam veš taka, bo zelo dobro finale. Na stari Svetlani. Makneš malo Marelo, prosim. Bravo, sedica. Pojedla skupaj jajčka. Evo, zdaj pa adresa. Če kaj zablizi, nema adresa. Ni hlačka. Ne, Tuče hlačka, da. ni. Jaz sem za rodar, vem da ti. Evo rodar! Deni, širi, ne proti njemu, kam greš? Bravo, ja, ne bravo. Peta bo, ja, Ja, tole je bil pa res izjemen, lep gol je bil, res. Pa naj pri... Ajde, Duspi, daj ga!
Ti idemo 5 do konca. Oni su poveli jedan. Bravac! Stisni tu dok tvoja. Stisni ga, ajde Rok, Pedro! Bravo! Bravo! Roki! Ilio maš. Tvoja Teri, ajde Teri, ajde. Dobra, dobra. Je početno, šla unutar. Početno, šla unutar, direkt, sploh ne bi tako unutar. Šeferi. Čekaj, vidiš, da se splaća ići. Ajde Jan, gremo. Vuci, vuci! Znači, nije sport, nije sport. Kada mali iskorišća. Kada stanem kada mali iskorišća. Dakle, ako je mokar, je lahko trčiti. Tvoja, Rok. Šejan! Da se dojko vrtit nije. Prvet! Še Grba, ajde. Nije O, Duci, še! Daj to reći. Viš, rdeč, zdaj je recording. Jedi ga, ako niš ne mreš. Bravo! Trije sad, trije. Tvoja Jan. Šejan, ajde. Ja, više morate ići. Edici, ja.
Greš, Stev, še. Tvojaco. Evo je Jan. Še Jan. Daj nehaj se valat, no. Ja, veš, da insinuira, pač, če nasede, sodnik nasede. Tati sodnik pa nasede, so bolj se... Ja, bo. To je tretji štart. Acman, to naredi. Najbi naredi. Sve ti pravim, tako trikrat je bilo, ali ne nič. Sam se vrže, pa bolje, pa. Tako pa sodnik nasede, pa vidiš. Dobro, da se tako, no, ni tako. Še skot! Tvoja, Feri! Gdje se zaletavat? Naprej igraj, ja. Ilija igra! Idi Ilija! Go! Ja, kura šansa. Strigli te bomo na Belin. Rok, bravo. Ulasek, moj tekle žogo neko dnesa. Ilija, del z glavo. Super, odlična pozicija. Stisni Ilija! Ne menjavaju se. Tvoja, Stef! Tvoja, Feri! Bravo, Aco, bravo. Močan. Alo! S komovcem, od tu se vidi da mu je komovc zabil i posle še čudi. Še, bravo! Tu spi, tako je, bravo. Evo je Ilija! Bravo! Gremo na dar, dajmo! Čeprav bi lahko Janu tu dal, bi Janu podaljšal, bi bila zimro bolje. Glej, kaj ti spodbuja. Evo je Smajo, evo je! Evo je, gol! Ajde! Nije zadev dobar.
kaj delate? Kaj tudi skozi se buni lega, Harry, skozi karkoli sodnik piska. Pazi! Nisi se zastopili kam. Ilija igra! Ilija igra! Peri sam. Kako se oni ubili pa se dao 2 gola, upaj. Evo je Samir. Hod. Pa kaj hoćeš tići si ti njega po drvu? Kaj hoćeš? Bravo Samir. Samo daj ruku. Ja on će da ustane. Tu si športni. Rekonja. Evo je. Naša. Halo. 2-1. Dobro, te 2. Bravo Jan! Ja. Znate kudo? Igraju dobro. Ne, super igraju. Pol kile jagodi pojedi za zajtrk, pa mu smanjka reći. Dobro, mislim, nemaš tu šta. Pa sam se, evo! Pokri! Aj sodnik ti se. Bliže, zdravca tam. Tvoja Kenny, ajde sine. Tvoja Rožka. Bravo. Tvoja Feri, tvoja. Tek ja. Tvoja Ilija. Če se vodi pa čaka da ga žoga pomora, to ne možeš to tako delati. Bravo Smaja, bravo. Ajde tu žogo vzet, ajde! Gremo Rodar, gremo! Ne, Paula. Bravo, Aco! Oco! Bravo, Srnica, kamo maš, bravo. Cela žoga mora biti to, nećeš mi reći. Naprej žoga, Stev. Stev svoj. Obrni, a ti jo da jo daš u gol. Cijelo. Bravo, Grba. Menta se. Naprej, Scott, naprej žoga! Naprej žoga, ajde, igramo! Tvoja Jan! Bravo! Šejan! Bravo, Aco! Pet više!
Kaj je pevnik od Pet, Ilija! Dva sta. Dajmo karton, kaj se meče tam. Tu se samo vrti. Jebeš, ti tako soje, nego pojma ni. Ovo je pustio pregrobu igru. Naprej žoga. Še, tek jaz Stef, gremo. Pa ne bun se igraj, no! Gradi. Ajde, Jan, ajde. Idi sam. Ilija i sam. Tvoja Feri, to, še Feri. Evo je! Ilija! Idi Samir not. Vrnimo tiro, zdaj tako, Marko ti bože. Bravo Ilija! Ilija, bravo, ajde! Marinci špila, ja. Šaco. Pa dobro je igrao. Bravo, Aco, majstor! Ajde Feri, viš! Feri, še! Bravo, Feri! Evo je, 3 ste. Dejmo, duci! Dobro! Ja, sej. Bravo, Acman! Evo je Ilija! Ajde, Rudar, ajde! Bravo, Bobri, idemo! Ajde, skotko, ajde! Gremo, Rudar, dajmo! Dajmo gol, ajde, boljši ste! Ej! Pa kako mu ne bo pisko, če ga je noter zrušil? Ne bomo pisali. Ej! Pa kaj je temu sodniku? Feri, ruši, Feri! Bravo! Pa lega, sodnik! Nimaš pojma, sodnik ti, brez je, da laufaš sem pa tja, teleban. Tu če bi pisko, ne bi neče narobe. Zdaj bi mogel pisati. On je bil, lej, sram te, Kaj si lahka! ti, 12. igralec tu, ali kaj? Veš, neče ne bi bilo narobe, če bi pisko. Roketi. Jer je bil... Naša, no. Lega. Ej! Pa kaj, ali si zmešani ste, no? Čisto naša. Zdaj se pa 17, kaj je. Majsta se zgubila. Kata je strada, ne morajo zmagati brez tvoje pomoči. Bravo. Peti, Ida! Akcija ne boš. Kam to dela, no! Naprej žogo, Scott! Bravo, Scott. Faul bi mogo pisati. Peti! Čisti. 2 metra od igravca, ja to je pički nekaj žega.
da streži. Čisto. Bravo, Đaj, bravo. Umiri! Njima se bi ti da daje u goku. Ja veš da se jim ti da dajo gol. Da daj žogu, mora... Evo je, lepa Ilija. Ko? Gut! Bravo Ilija! Tino je, sam Ilija samo malo začeo. Sve, stiskaju. Samire, gremo, bravo, ajde. Dajmo, fanče, gremo Rudar! Bravo fantje, dajmo še, ajde! Sve ti pravi, i oni su dobri, Ma boš će se, ni boš. Tu če zgubio, sekale dugo se, to važno. Sam jaz mislim da mi bomo dali. Od zadi se pa najte ta 2 zmenita, da ne podaja tako mišla do Novo ljubišća. poročilo gleda tebi. Pevni gre, zdaj bo dobro, 2-1. Ili je za Leskanovcem. Aksman je sila. Bravo, bravo, idi 30, 5 zraven. Dejmo, Duci! Senar, Jan je bio isto samo. Jan je bio čisto. Senar bio samo gol ne gre. Sve dobro, sve dobro. Da vidiš i kako su oni u bilcu ispade. Zdaj mogu za če ne... Vidi, bacaš. Neka ga da. Zdaj bomo dali gol, ajde. Dajmo, Duci! Dejte Pole gor, Keniju, čez, kamorkoli. Ne moram se osjetiti. Ili tek ne bo neč več pisko, gotov je. Može te rekel su njihovi črti. Ilijo ven. Ilijo ven, pa Fatija noter. Kaj? Pa če vidiš, da se krega s sodnikom, pa nič ne naredi. Nekaj. Neka rekla da bi ga dali ven, pa kako. Veri, Jan. Desno! Pazi, pazi. Bravo, Naprej, Jan, naprej. Herbert! Reši se žoge, daj žog od sebe, tak ja. Tak, proširi malo, ne. Feriju, hiter žoga, gremo, hiter žoga. Če tak bunker lega, da im kamen ne prideš. Ja, samo veš, pa moramo ven igrat, ne? Stisnili su ih. Vse jih že stiskamo, veš kot dolgo. Veš, so kar pomaknali 2 napadalca na 1. Zdaj so imeli 103. Ja, ja. Bunker. Pač šans, zelo. Ilija, zdaj pa sam ne poslušam. Ven. In ga bo tako se rekel. Daj mi tako. Tam, čez 3 igralce, Kenija ima pa zraven, ne, di mi razloži. Ne, pa reči, striga, kar direktno ima. Bravo! Ja. Gradi. Križi v gol. Dejmo, Jan! Karton! Če je offside piskala, ne pa. On je piskal faul. Ona je dvignala zastavice, da bi offside, a faul je bil na A kam ima za razpravljati rumeni? Dajmo rok, dajmo rok!
Najbolje odlučimo, sam da ne zbudim. Mislim da su uzeli ove 3 pike. Ne. Bravo, bravo, Stavi ga svi. bravo. Nema čak, no. Bravo, Acman. Dej, greš, Rok, greš, hiter! Pomagaš, Kenny, greš! Ne moraju već laupati svi. Skiva se već! Evo, Samir, evo je! Skiva se već! Stisni, Jan, tu stisni! Pomagaš, Kenny, u napadu, no! Tvoja Scott, Bravo. Stisni. Ne, pa nisu ni oni imali su sreću recimo na gol. Nisu ni dali na Ovo je bio šut, Ja. je. Nobena akcija nije dva, pa... Bravo, Acman. Tog se... Tak, ja, greš, bravo. Šeferi! Bravo! Pa i pre je Vlad. Pete, Samir. Pazi. A, špili ti! Marijano. Direkt u glavu, gre pa čaka ga, pa mu direkt u glavu nabija. Ale kako mu reći? Ilija je u domu, Ilija je tek sam, leče ga. Prvi put sam ga vidio. Odmah sam rekao koji je ovaj. Skočio, pade, guta na. David ide unutra. Petar je, zagradi se ga, pa strelima tek, viš kaj s koljena, ono, da on ne radi zore. Ja. Bombu nas s koljena, on tako da... Pa je samo za vesu, boji se, ne sprotnika. Ena na ena gre... Aj Šenga, mi bomo dali Šenga. To pa ne briga ga, to je. Aj Šenga. To bude leže. Ste vidno si vsak po eno kipu što sam govorio. Skromni. Ne skinu su proti Kirića. Ovo je reći, ono... Se vidi da ima žuna. Da ima... Džaba je bio drugo engleski reprezentanci, pa da. Reći. Trebamo je žogo dati, veš. Ja. Popa je ne dobi 5, pa ih ne dobi 10, tu ne pa dol pade. Ja, pa nima več volje. A veš pa je pa dobije pa prepozno, ne? Bravo. Tu stisni, tu uzet žogo. Tvoja Kemi, ajde. Ideš u Rusiju. Tvoja Jan. Greš Kemi. Stavi se!
tek malo da je znao. Ne, a to on. Oni su malo napred, a viš, evo vidiš. Sad sam ga dubo. Ajde ga dobro. Užde, sve on naredi Ja hvala. već da se svi njihovi tam se ogrevaju, ne igravci, da su Ali prezlaze, zakaj je ti što, nekom dao parking? Tako je ga pa mogoče če ni 5, zdaj je 6. Pa bo igralec tek. Imao je 4 prije, ja ću mislim. Ne mislim maca, ampak tek ne. Aha, tad, ja. Kak petek ven, Kati je, lega. Sredini ko dela na sredini, Kati je. Ha? Ne vem, zakaj Jana To čebelica je na sredini, res. Jana je dal ven. Ne vem, Zmagala, kako pa. bo dal tega štopa, ali kaj je, nimam pojma. Ja, da bo Kenija dal naprej. Da bo dal Jana ven, da bo dal Kenija naprej. Dej. Bravo, sad tamo čast. Evo je rok. Pazi malo. Roma, sam! Korak prej, za njim je bil, ne? Kirun. Sploh se ne pazi opsad. Sploh se ne pazi. Ne igra dosti upa, ne igra dosti. Ove ekipe letele brez vere. Še si ne idi. Evo Ilija. Dej, roku dej. Še David, tvoja. Mirno. Bravo. Greš, Aco, greš. Naprej, Scott, naprej, žoga, gremo. Čekaj. Tako rutiniran, a veš, Razine. Ko pa zdaj opsad? Offside je bilo na sebi. On je vada glas zunji. Ne. 34 minuta teče. Ajde zdaj, Stef, ajde, idi Kenji. pa tam je ležao. Še, Feri, še. Ne. Pa dej, David, no izbi to žogo ven. Pa sve ti pravimo, izgleda da menja na vsi delo. Idemo, ajde, igrajmo!
je tu. Gremo, Rodar, dajmo, dajmo! Pa kada dadi sudnikom se razva čist zmeša. Ajmo njega vrcno, rumena ga baš šloga van. Glup si. Res je neka druga. Kam se rok mogo vrniti? Pogledaj to, napadalec, kam se vrniti nazaj? Dobra ekipa. Pa neko rezultat. Greš, Ilija, greš! Bravo, Ilija, bravo! Već se, jel tako? Mogu pisati prej pa ne. Ja zdajmo pit seše cajt, ja. Če smo dali v Liri, bomo i tu v zadnji minuti. Lej, a se kamo je vzel? U Bilju. Kaj je bilo zdaj? Pa ćemo je Stefi vzel v žogu za penal, a ne? Bravo, Ilija, Ilija! Ilija, dobro je. Very good, bravo! Stefi se je določil, zato ko Stefi se izvaja. Zakaj se je določil? A tako je določeno. Ja, ne vem. Zakaj gre pa Smajovan zdaj? Bravo, Ilija! Ajde, ajde, ajde! Ajde, Šenga, ajde! Tipični napadalac. Daj ga van! Evo je Ilija, evo je Ilija! Gdje je Ilija? Bravo, Ilija! Bravo! Do konca se igra, to je to! Bravo, Rudar! Usakača. Penal izriktu. Ja, to. Govorimo je to na žugama. Bravo, Rudar, ajde! Ajde, Šere, gremo! Šenga! Sad se lakše slatira, malo. Pa kolega, znaš koliko imaju? Tvoja Timo, stisni Ajmo, ga! Rudar, gremo! Sada ne bi dobili. Še Timo, še Timo! Bravo, Arco. Koliko je zdaj do konca? Gdje sam rekla da su 40 minuta teče. 40, 5 minut še, ja ću reći. Zdaj želodec boli. Zdaj bi pa imeli konec. Mi bi zdaj imeli konec, ja. Ne mogu sve. Bravo, Timo, bravo, Timo! Dajmo, igra! Timo, tvoja, Timo! Greš, Timo, greš! Ilija! Ajde, ajde, one more! Nema čaka da se zabi žoge, lega.
Malo se skoncentrirati. Šetimo, let, sve si svež. Pusti je. Bravo. Šta je? Če je šel čist na Džajgor. Ne, Hari, ne, da devetka, mislim sad da je Hari. Se je Dedić. Šesina. Bravo, Kenny, hajde! Ajde še! Bravo! Tako je, Duski, bravo! To, bravo, Aco, bravo! Sad je sve bilo. Idi, Timo! Gradi, David. Faul! Zajamaš. Idemo sam pametno odigrat. Paniku del. Good, Ilija, ajde! Greš, Timo! Let! Bravo, še! Pa, da ga ba dva stisnala. Karton mu daj! Karton mu daj! Bravo, Ilija, bravo! Timo pa gleda zdrave. Stigneš, sine, stigneš. Nemo pustiti. To ja se. Gremo pametno zdaj. Ilija! Evo. Opa, Ilija, bravo! Tako, Naprej, David, naprej žoga. bravo, Majko, ajde! Evo je. Ok, dobro, David, bravo, ajde. Tule uzamemo, ajde. Daj im delamo. Gremo, Rudar, dajmo. Daj, Andre. Evo je. Roza, ne morajo. Še, to, bravo. Šetimo. Greš, Kenny, nazaj! Penal, pa... Evo je Timo. Ne, počasi. Bravo, bravo. Tekmak se to, ej. Bogu nisam tako. Nije mi žao da sam prvi. Bogu nisam došao Samo sve da neko opet gol. Naprej, Timo. Naprej, Scott. Tu pokri. Tu napadi tu. Pa idu na Tu ste. Dajmo, Rudar, gremo. Bravo. Še, Skota. Bravo, ti. Feri tvoja, Feri. Razumije. Že mi, že 90 minuta, ja. Njava, evo, kjer ti denutak. Pati. 7 minut podaljška. Ne vem, dobro ven. Duspi. 7, ka gre ven. Zdaj pravim, da si rekel 7 minut podaljška, ko 7 ko pokazal. 7 ka je duspi. Je že druga minuta podaljška. A ja, ovo, super. Ne, prva. Ne, sve su dobro. Viš kaj ga? Kameri glavno. Dobri su, ker se znaju voli ga. takim. Žučni je. O, dobri su, bravo.
sam rekao, najbolje neodlučeno sam da. Kaži, podaj še, kaži. Gremo, Rudar, dajmo! Izbi, tako izbi. Še! O, bravo. Na njega! Ura! Bravo, Aca. Šetimo! Boj, čo? Dajmo, vezaj, druga! Ajde, potegni sam! Tjesno, malo, tjesno! Bravo, desno! Not! Ajde, Ilija, ajde. Drži da vidimo. Tvoja Ej, tima. piski, konc. Ura! Koliko je še sodnica? Gospa sodnica, koliko je še do konca? Ja, je že... Ne vem, koliko je podaljška. Zapri! Halo! Sudnik! Treba že pokvarjeno sodi. Kaj je bilo to ni bilo? Dajmo Pobi, ajde gledat! To je dobro, za cijeli dobar streljica. Dobra pozicija, samo mislim da ne može. On je majmun na pritisni, BK sam mu tam nastavio. Pokri! Bravo, dajmo, Ilija. Še ide. Anci pravi 3 minute. Hoće za svaku cijenu. Nekaj delajo oni na igrišču. Kaj oni delajo na igrišču, ej? Kaj, pa kartone im razdeli noći, su živčni. Konec je, sudija! Konec je. On bi mogu vanji, on bi djete nas mogu dobiti. Kaj ga nije sram, a ju reprezentaciju. To je sramota za reprezentaciju. Bravo!